Bono ekero otabwati, inki gekogera okororera abanto bamino endamwamu? Nki ekero ogotwara endamwamu ribetu ri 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 lakini tiga tari ase obobe gaki omwana ominto, oria otwarire, togotiga rende eke ekatwara kegokonye, ogorire eng'ombe ya amabere, eng'ombe ya amabere noyo ere aria, rende amabere o ka abageni bachire, okogenda agokamakamera iga abageni banywe etikini iga agwo very smart, very accurate, very intelligent, buya iga, eeh. Alafu tate nkoborie naende iga, bono aye oroche oigwete endamwamu, ng'a nyarebe, ng'a ng'a oigoire oigoire eworkshop enene sana. Bono kaigoire eworkshop, gose nabo okoirana na obokombe agotiereria. Bono gaki endamwamu na eyaki, endamwamu na eyaki abanto baminto ba gusii yaito. Okay, no problem, onkoro gonkwana mama goteba gaki, ng'a aka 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 gakari tiga gatiororoke, tiga gatiororoke nchera ki? Oria ogorire oboremo obonene mapema buya iga, bono nki okoigwera endamwamu? Endamwamu, mpaka nsa chinde omwana oye agochaka koiriberera bwake igoro yao, ehe, ngokura aye nendamwamu eyio yao. Gaki tari ase obobe, oigwete endamwamu kabisa ng'a nyarebe onywomire omokungu omobariri. Bono kanywomire omobariri, aye rende bono aye oyo omomwamu, tokomorenda, gose genda omopreach kwa razako ase oragani, ehe, okay, no problem. Alafu mbare oro okonyora abwate endamwamu, ng'a nyarebe oigoire ekanisa, Gaki mpaka ekanisa otwarete endamwamu ng'a nkeigore ekanisa enene, oigwete endamwamu, ekanisa mwa Nyasaye, mwa Tata, mwa Yeso Kristo, okay, ng'a no nabo oigwete endamwamu ng'a ng'aki atware ekanisa enene, ng'a inche kimbwate akanisa agake. Aye tata, ntagete ngotebi naki, tigana na endamwamu, tigana na endamwamu pi, endamwamu yaitire abanto abange, endamwamu yaitire abanto abange. Tabatari please, ng'a omwana onyarebe ere ng'aki bono agosoma buya iga ere agoeta. Ng'a ng'a nkorora tore gose nache atware i okay ganya asinini nache atware i okumi okumi papa tiga ngotebi tigana na endamwamu ebinto mbire mogotwarera endamwamu ebisinini birabaite bosa birabaite bosa abana bane gaki abana bane birabaite flat flat bikogoita bosa ng'a ng'a bono ng'aki ng'aki ori ng'aki ere bono aikaransete ase ecomputer. Na inche ng'ikaransete ase nta ntari ase ecomputer, ngwasomete enuga eyio oko okonya gocomplain, ngwasomete, onye ndiria osoma kanga toikaransete naye ase ecomputer, ngwasomete, osaregete, omwana ore riochi ore, sigwabemberezi, gaki abana bane tabatari tigana na endamwamu, tigana na endamwamu tabatari. Kisii county na Nyamira county mwensi pi ande onsi pi ase montegererete omonwa oyo iga one, tigana na endamwamu, riria oroche oria osukire, naye suka. Siwapemberesi wala siwasorori never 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 never.